Sekarang ni kita berada di salah satu tempat yang menarik di Bukit Tinggi ni adalah Lubang Jepang. Okay. Lubang Jepang ni dibina pada 1942 oleh tentera Jepun sebagai terowong untuk mereka simpan mereka punya senjata dan menjadikan tempat untuk mereka intai musuh dan juga penjara. So Lubang Jepang ni dibina atas dasar untuk kubu pertahanan, dibina sepanjang 1400 meter dan juga lebar dia 2 meter. So dia campur elemen tanah dan juga air untuk mengukuhkan struktur terowong Lubang Jepang ni. So dibuktikan kata kukuhnya Lubang Jepang ni pada tahun 2009 berlakunya gempa bumi yang sangat dahsyat di Sumatera Barat ini tidak menjejaskan langsung. Adalah jejas sikit tapi dia tak menjejaskan teruk di terowong Lubang Jepang ni. Okey, jom kita turun bawah tengok Lubang Jepang ni. Posisi kita sekarang sini. Nanti turun tangga itu sampai sini aja. Habis itu di bawahnya flat. Nah, di bawahnya flat. Nah, di dalamnya terdapat 21 bilik-bilik atau 42 simpan-simpan. Banyak simpan-simpan di dalam. Di antaranya ada 6 dulu dipergunakan Jepun sebagai bilik amunisi. Tahu amunisi? Senjata. Ya. Ada 2 buah bilik makan bagi guru paksa dulu. 1 buah bilik meeting dan lebihnya dipergunakan Jepun sebagai bilik tidur. Nah, nanti bisa kita tengok ada dia punya jail. Ya. Nah, ini dia cakap dapur itu sebagai tipuan aja. Malah dipergunakan Jepun dulunya sebagai bilik siksa. Nah, ini kubu Jepun ini dia buat kubu. Pusat kubu di Sumatera di Bukit Tinggi ini dalam rangka mempersiapkan diri untuk Perang Asia Timur Raya. Jadi pasal negaranya dibom oleh sekutu, jadi ini ditinggal. Jadi ini panjang kubu Jepun ini yang dijadikan tempat pelancong sekarang. Ini total keseluruhan dia punya panjang ada 1470 meter. Tapi kalau digabung keseluruhan yang ada di Bukit Tinggi, sebetulnya dia punya panjang ini ada 5 kilo 900 meter. Panjang. Di bawah Bukit Tinggi ini semua kubu Jepun. Tapi yang lainnya itu tak bisa dijadikan tempat pelancong pasal dia punya ventilation tak cukup. Nah, dia punya ventilation tak cukup. Nah, ini pun bang ini baru disimin tahun 2004. Tapi tentang penyemen ini memang terjadi pro dan kontra. Pasal dia punya ori hilang kan. Nah, tapi nanti bisa kita tengok yang ori sebetulnya lebih lawak ori daripada disimin. Nah, yang ini kira dibilang semula lah. ya, nanti kita tengok yang orinya. Ya, itu kalau yang ori itu dia punya dasar asal itu orang Indonesia cakap batu cadas. Batu campur pasir. Batu cadas itu batu original lah. Original. Nanti kita tengok. Ini baru dijadikan tempat pelancong 11 Maret 86. Okey bang, ini kita sekarang berada di sini. Kalau kita ambil miring tangga ini ke atas, posisi kita sekarang ini berada di bawah tanah kedalaman 64 meter. Atau dia punya tangga dari bawah ini sampai pintu atas, itu dia punya tangga ada 132 tangga. Tapi kalau kita ambil lurus ke atas, posisi kita sekarang ini berada di bawah tanah kedalaman 40 meter. Jadi kalau kita punya handphone pun di dalam ini tak ada sinar lagi. Nah, ini bilik yang pertama kita tengok di map tadi bang. Nah, ini bilik ini 1 sampai ujung tu ada 6. Itu dulu yang dipergunakan Jepun sebagai tempat simpan amunisi. Nah, sampai ujung kita tengok tu buntu kan? Buntu. Kalau kita belok kiri, itu 2 laluan seperti ini juga. Menghubungkan antara lubang pertama, kedua sampai 6. Jadi dia ini ada 2 laluan. Nah, di antara yang 6 bilik senjata ini, Kerajaan Bukit Tinggi nantinya bilik yang kedua nak dijadikan mini teater. Nah, tapi belum siap. Nah, jadi ini yang nak dijadikan mini teater. Mini teater. Ya. Nah, ini yang sebelah kiri ini. Ini tebuknya ke gaung bang. Nah, ini dulu dipergunakan Jepun sebagai pintu pelarian. Makna pintu pelarian itu, seandainya Jepun ketahuan buat lubang di sini sama masyarakat Bukit Tinggi atau Laskar Indonesia, mereka lari melewati pintu ini, turun tali sejauh 50 meter ke bawah, baru sampai dasar gaung tadi. Jadi 50 meter ke bawah, 40 meter ke atas. Nah, sampai sekarang pintu ini masih dipergunakan sebagai ventilation.
Nah, makanya udaranya terasa sejuk di dalam ni, seperti pakai aircon. Padahal tak ada aircon. Ini sekarang kita berada di tengah-tengah kubu Jepun yang dijadikan tempat pelancong ni. Pas pertengahan ya. Daripada ujung sana sampai ujung situ ada bilik-bilik seperti ini berjumlah 15 buah. Nah, tadi ada 6 kan? Sekarang 15. Di antara 15 bilik ini, satu dipergunakan Jepun dulu sebagai bilik meeting. Dua dipergunakan Jepun sebagai bilik makan. 12 buah lagi dipergunakan Jepun sebagai bilik tidur atau berek-berek Jepunnya. Nah, itu tebuknya ke gaung juga. Dulu dipergunakan Jepun sebagai pintu pelarian dan juga dipergunakan sebagai ventilation. Nah, makanya udaranya dalam ni terasa sejuk. Dalam ni ada 6 buah ventilation. Samping kiri kanan kan ada lubang garis-garis ni. Ini lubang garis-garis ni. Nah, ini gunanya bagi Jepun dulu ada 2. Yang pertama gunanya sebagai peletak obor. Mereka pakai penerang, pakai obor. Letak sini. Macam lampu dah. Ya. Yang kedua, sampai sekarang ni masih berfungsi sampai sekarang sebagai peredam suara. Biasanya kita kalau di dalam gua kan bergema. Nah, sekarang berteriak pun kita sini tak ada gema. Nah, setelah ada simen bergema jadinya. Pasal ini dah tertutup. Itulah gunanya bagi Jepun. Inilah dulu yang dipergunakan Jepun sebagai penjaranya. Ini penjaranya ni bagi orang Indonesia yang tak mau kerja, membangkang, mereka dipenjara di sini. Setelah itu mereka disiksa dan langsung dibunuh. Setelah mereka mati semua, mereka tu bukan dikubur, tapi mereka dibuang ke sungai melalui lubang ni. Dulu besarnya sama besar daripada atas ni. Tapi sekarang udah kecil, memang disengaja diperkecil untuk menjaga keamanan pelancong. Nah, ini pintu masuknya yang kecil. Di dalamnya pun kita bisa berdiri seperti ini juga. Dalamnya bisa. Jadi mayat itu mereka tarik sampai di sungai, baru mereka tolak alam sungai. Yang atas ini gunanya sebagai pintu pengintai. Seandainya ada musuh di luar, mereka naik atas, dia tengok ke bawah, tampak jalan ke Sianak Canyon sekarang. Nah, bilik ini, dia cakap dapur, itu sebagai tipuan aja. Malah bilik ini dulu dipergunakan Jepun sebagai bilik siksa. Bukan buat masak, tapi ini bilik siksa. Kalau mereka pergunakan buat masak di sini, otomatis pasti asap ni keluar sini. Bisa diketahui bahasa orang buat lubang. Jadi seandainya ada masyarakat yang lalu di jalan itu membawa hasil kebun, setelah dia intai dari pintu pengintai tadi, mereka disergap, langsung mereka ditangkap, hasil kebunnya diambil, orangnya langsung dibunuh. Pasal kalau orang Bukit Tinggi dia tangkap, disuruh kerja sini, orang Bukit Tinggi akan tahu kawasan. Nanti bisa meloloskan diri. Nah, ini pintu ini bang, dulu dipergunakan Jepun sebagai pintu utamanya. Mana pintu utama itu tempat dia start pembuatan kubu Jepun ni. Daripada di sini ada dia start. Baru mereka buat bilik-bilik di dalam, baru tembok ke atas tadi. Jadi dia membawa para pekerja, mengeluarkan tanahnya, membawa makanan dari sini semua. Tapi sampai sekarang ni masih ada yang belum dapat diketahui, masih misteri. Ada 3. Yang pertama, kemana dia buang bekas kulit tanah ni? Ini berapa juta kubik tanahnya? Kemana dia buang sampai sekarang tak tahu. Yang kedua, berapa ribu jumlah orang Indonesia yang jadi korban? Tak dapat diketahui sampai sekarang. Yang ketiga, pimpinannya di sini dulu yaitu Jenderal Watanabe. Apakah dia sudah mati, kemana dia pergi sampai sekarang tak tahu. Apakah dia sudah mampus tak tahu ya sampai sekarang ni. Itulah tentang cerita kubu Jepun ini semua.